Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. 3 cihazımızda hiç ses testi kanalda yapılmadı. S21 Ultra ile daha önceden yapılmıştı. Dolayısıyla daha önceki videolara bakarsanız S21 Ultra'nın hangi cihazlarla ne kadar başarılı ne kadar başarısız olduğunu görürsünüz. Onlara istinaden de bunların kalitesini anlamış olacaksınız. iPhone 13 Pro Max, Oppo Find X3 Pro ve Asus Zenfone 8 Flip. 3 cihazımız da yeni. Bütün cihazlarımız stereo hoparlöre sahip. Şu an bütün ses ayarları yapılmış vaziyette. Şimdi ilk önce desibel olayına bakalım. Ondan sonra da ben kendi kulağımla duyduğumu size anlatmaya çalışayım. Öncelikle S21 Ultra ile başlıyorum. Şunu maksimuma ayarlıyorum. Maksimuma ayarlamaktan kastım şu: maksimum hangi desibele çıkarsa onu göstermiş olacak. ...94.5 alt hoparlör. Sıfırlıyorum. Enteresan, 95.6. Yani 95 desibel ortalama diyebiliriz S21 Ultra için. iPhone 13 Pro Max. ...93'te buna diyebiliriz. 97, 93, 95 desibel ortalama. Oppo Find X3 Pro. ...95, buna da 89 diyelim. Geldik Asus Zenfone 8 Flip'e. Bundan çok büyük ümidim var. Bunun çok gümbür gümbür ses vereceğini düşünüyorum. Bakalım gerçekten öyle mi? ...90 desibelde alt hoparlör, yani üst hoparlör. Ortalama 94 desibelde Asus Zenfone 8 Flip. Şimdi gelelim kendi duyduğumla acaba hangisi daha güzel ses verecek. Yeniden sesleri şöyle göstereyim. Seslerimiz full açık. Oppo ile başlayalım.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Kulağa iPhone 13 Pro Max en güzel geliyor. Net söyleyeyim. Ondan sonra Asus'la yani Asus Zenfone 8 Flip'le Samsung S21 Ultra arasında gidip geliyorum. En düşük Oppo'nun sesi geliyor. Yani Asus daha net bir ses veriyor. Şu an Oppo'yu kenara bırakıyorum. Yani Oppo'yu kapatıyorum. Çünkü Oppo bunların arasında en düşük ses veriyor. Kötü mü? Şu an ben Oppo'yu kullanıyorum. Ben sesinden memnunum. Ama bunlara göre düşük kalmış oluyor. Yani kusura bakmayın buraya kadar uzattım. Gerçekten karar vermek zor oluyor. iPhone 13 Pro Max'in bir üstünlüğü var. Yani bir iki tık hem S21 Ultra'dan hem de Asus Zenfone 8 Flip'ten daha net daha gür bir ses veriyor. İki cihaz arasında gidip geliyorum ama tercihim herhalde Zenfone 8 Flip olacak. Çünkü biraz daha net bir ses veriyor. Az önce dediğim gibi. Ama üçü de yüksek ses veriyor. Yani zaten 93 desibel ortalamaydı. 94, 95, 95'ti. Yani desibel olarak ikisi ortalamada aynıydı. Böyle bir durum var. Evet dostlar durum bu. Şimdi 12 Pro Max ile de 13 Pro Max'i karşılaştır dediğinizi duyar gibiyim. Geçmiş videolara bakın. Orada 12 Pro Max ile S21 Ultra'nın da karşılaştırması olması gerekiyordu. Kanalda vardı. Onlara bir bakın. S21 Ultra ile 12 Pro Max arasında gerçekten çok büyük fark var mı? Kararı siz verin. Ama şu an burada fark kulakla hissediliyor yani. Desibelde hemen hemen aynılar ama kulakla hissediliyor. Evet dostlar durum buydu. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Umarım kafanızdaki bazı soru işaretleri gitmiştir. Kendinize dikkat edin. Size Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.